dhormo desona dibatte bilinei aro prarthona guri shroddheyo Ogrojyoti Mahasthobir Bhante, Bhante onukompa purbok shroddhaban dayok dayikanor uddesye ekkena arokkon dhormo desona do. Hoito ai mane tumi patti. To obosthay. Ete age. Mui poiledi dhormo hoda hobar agedi Trilok Sasta Mahakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Se pore bondona gorongor tomar amar porom pujjo durlob orohot Srabok Buddho Sroddheyo Bonobhantere. Se pore bondona gorongor icche Dhamapur Biharar odhyokkho Sroddheyo Buddhaji Bhantere. Ar oporapor mor bondhu soditto bhikkhu songho agon. Tarar probojje jibon dirghayito hok, sarthok hok, sofol hok kamona guri dongor. Ek mas bebi tumi Akash Batti uttolonor somaponi upolokko gurinei e jabot Buddho murti dan, Sangho dan, Osto Poriskar dan, nana bidho dan guri ejor. Ei punyor darai tomar bektigoto jibon, paribarik jibon, samoyik jibon, jatiyo jibon suk santi lab ok. Ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, dirghokal hitosarito ok, ayu unnoti sribiddhi ok, je hono ek somoyot jadi madi obidya trishna klesh sohoi guri guri porom suk nirban lab guri pare para senyan ashirbad kamona guri dangor. Te ei Dharmapur Bono Biharan protistha oyede 1994 salot. Te ei protistha logno hoite iyot tomar je dayok dayikanor je sroddha darai iyan mane hadi hadi paba guri ei biharan idu icche. Te iyot sroddheyo Bonobhanter ashirbad age. Tomar se ashirbadtan darai tumi je unnoti guri pariba aje, te Bonobhante ashirbad age, Bonobhante jiyot pododoli de, ei siyani mane pobitro sthan ijebe gonno oi. Te iyot sroddheyo Bonobhante ek borsabas 99 salot obosthan gojjegi. Te siyot o tumi bhantere nijo ade punyo kormo guribar sujog lab gojjo. Te iyani guri tumi jodi icche ekka hille ekka guri punyo kormo guri jei paro, parami puron guri jei paro, ei siyeni tomar ei jibonor sarthokota obode ai. Te jara iyo jibonor chesta goron, ei nirban jebatte, parami thele, siuni tarai dugo mukti lab guri pariba. Te senotte sroddheyo Bonobhante hoi, অতীতের কুশল পুণ্য পারমি, সদ্গুরু উপদেশ এবং নিজের প্রচেষ্টা। Te Sotguru upodesh o lage. Sroddheyo Bonobhante jodi amar ei Akash Prodip niri uttolon gore, sen jodi te no dege do, ami hobor no pelong de. Te Bhante amar iyen degi jei bidai, ami se punyo kormo guribar sujog gotti. Te ami do er age hono hissu hobor no pedong. Te Bhante amare onek hissu mane ei punyo kormo guribar sujog guri di. Jemon ei sorgo goran, Simitong puja. Te siyano punyo kormo guribar borsabas jikken sej oi ai, Probana Purnima dinni. Te se sorgo goro iyot debologottun jekke Buddho iye Tammare dhormo desona dinei di lami ecche de, ei Sangkuccho nogorot ai. E thik e sekke e sorgo iyan iye de ai de. Te siniyo mane bhante abirbab ta darai hini uye. Te sini, te jodi no dege do, ami se punyo kormo guribar sujog no pelong. Te sei icche ekka hille ekka amar bhante pujo guribar sujog guri diye de. Te pujo di prokar. Amis puja, niramis puja. Te Buddho prosongsa ekmatro gojje de niramis pujo anore gojje. Niramis pujo anore prosongsa gojje de. Se amis pujo sini olode jara dak dol bibhinno baddo jontro bajine baje ei era mach mangso dinei di onek kisu iye no goron nei, pujo no goron nei. Ei sini olode amis puja. Jiyeni bole Buddho nirdesito pottani, Bonobhanter niyom niti adorsoani jara sini mani soli paron, nije bekti jibonot gori tuli paron, sekkete sini mane niramis pujo moddhe gunyo oyede. De, sei Buddho sengedi niramis pujo bej gurutto diye de. Te pujo di prokaror moddhe ei niramis pujoan ajol. Te ei niramis pujoan guribar chesta guriba de. Onyo onyo pujoani sini tumi jodi do khaddo bojje onek kisu era maje mangso loi pujo gora no jai ni. Te sini olode amis pujo moddhe gunyo oide. Te jodi tumi niramis pujo goro, sekke olode tumi Ponchosil jodi palo, Amobassya purnima jodi Ostosil palo, te ei jodi bhikkhu songhor dhormo desona jodi sromon gurinei guri tumi nije bekti jibonot jodi acharon guri paro, protipalon guri paro, dharon guri paro, ei sekke sini niramis pujo moddhe gunyo obode sini de. Ta ei sen jodi tumi ei niramis pujo anoi Buddho pradhanyo dede. Ei Buddho je Porinirban darai, Porinirban sutrot agede, ullekh agede. Ei sekkene onek iye Buddhor bhoktobrindo, mane Buddhore Porinirban jabo suni suni dak dol bajine baje hon jai jai guri nodi dibaga Porinirban jabo jai jai pare mane pujo gotton, pujo gotton de. Te Buddho sini dingi dingi hoyede, siyen prokrito pujo noi. Te Buddho je 45 bojor porjonto dhormo prochar gojje, siyeni jara dhormo desona diye, se niyom niti jara palon guri pariba, dharon guri pariba, tarai mane more pujo guriba, tarai more pujo goron. Ei sen Buddho hoyede de, ei niramis pujo ar amis pujo moddhe Buddho solattan guri dede, ei tumi niramis pujo anoi guribar chesta guriba de. Onyo onyo pujo ani olode no lage de noi, je lage, te sen jerokkon porjonto ijot lage, seni ai de. Te bej guri tumi ei iyo jibonot daha jai dukko mukto ona sohoj bepar noi de. Te tumi bobissote Arjo Mitro Buddho utponno obogi, sekke Arjo Mitro Buddhore lab obo para guri, ei icche ekka hille ekka punyo kormo sompadon guri jebade. Hetu utponno guribade. Te nitto do guri paile do gom, nitto guri no paile, te dhoro, hocche purnima jekke tomar sujug gode, sekke guribade. Te ei manob jiboniyan ekbar arele, ar dukke guri manob jibon ei paribo hon nitto jani de. Ei senotte baji thakke tumi punyo kormo guri lobade. Te ei punyo kormo jodi guri je paro, bobissote tomar sarthok. Te Bonobhante senotte hoyede de, punyo kormo gurinei guri, sil palinei mane, mone ole icche moro, mone ole hille moro. Te mui sekke no dok. Oi puri dejot, Burma, Thailand, Sri Lanka, te Bonobhante New Delhi, Mumbai, sidu utponno oye hoyede. Te mo mode mui mone goronge, ikke jara punyo kormo gurinei guri sil palinei aide, sorgot tana oi. Punyo kormo guri orai, sil pali ola sorgot jodi thele goi, Arjo Mitro Buddho jekke utponno obo, sekke jonmo onei, Rajaguru duni sristi guri jonmo onei, Buddhore jekke lab obo, tattun dhormo hoda suni suni, te nirban jana obo. Ei ikke tumi se iyan tumi parami puron guriba de, hingiri, te bhikkhu sromon do, je jingiri bujede singiri upodes don de, te tomattun buja puribo de, hone hingiri dhormo desona de, sing sagi bagi lo puribo tomattun. Bujo? Dhoro mui ekkan holung, to somadi ekkan holo, umuk bhante ekkan holo, somuk bhante ekkan holo de, te tumi sagi bagi jodi loi no paro, sekke bipodgami oi pariba, sekke bipodgami ode bajjo. Emon emon hodokkun agede bondo bhikkhuyo agon de, bibhinno dhoronor age, soddo besi iye ai. Se dhoronor iye ole ei bipodot poriba. Bonobhante ekbar hotte sekkene sunnonge. Uggo bela jarot sibe hon, guru sur na hi sur ai de. Senot dutto utte de ai somajot. Indiyo thei no pare, undiyo thei no pare. Te ekkan bole bajarottun sibori anye oi nije nije. Te siboran ujje, pullo moriye, mori mora te bole ei je ta loge uggo aro iye ai, sebogo dokke guri de, manuj ai, buddhi guri. Te bole ekkan hi hoi jiyon, te se bhante udi bole jiyon. To hoi oi oi, ba 15 guna hoi oi nang de bole de. Te ukko manye bile jiyede, se tara to jiwani ujjo do, te se bile dikko se manuccho. Ai ibe do umuk dinne mui iye jiyonge jarot, e jarot mui siboran utte dikonge. Ai iyot degongotte aro te edo uo bile uye hor de. E se dhoronor soddo besi bhikkhu thei paron de. Senyan iyot porle e bipod oi jebo de. Te senyan iyot no pora para guri e sotgurur upodes lagede senotte. Bonobhante dokke Mahapurush senyan lagede. Bonobhante Mahapurush dokke jodi orohot senyan iye lab o, tara iye sudi, tara dole dale mane niyom nitiyani buji dibak, upodessani buji dibak, se dokke suli palle, sekkete nijor jibonor sarthokota obode ai de. Te jao, tumi 1 mas porjonto tumi je punyo kormo gurila, iyani sroddha boloboti iyan tumi rageba sob somoi de, Bonobhanter proti sroddha rageba, iyan Bonobhanter tomar ashirbad age de, Mahapurushor ashirbad age. Te mui pulle bole iyot dekkong ai de, manuj ebar nei, nei hong de, hong. Te hi manuj sroddha bek homi jeyegoi hon de. Ei, te se babotte, te ekku sangotte, je sroddha age hon de, mande buddhi iye age de. Te ei se sroddha jate no aro para, dole dale mane tumi iye guriba de ai de. Ta Bonobhante hoye aro hi. Man porihani, jot porihani, de, ei dhon porihani, onek kichu oi pare, de, hintu progga porihani obar no dena bole. Gyan porihani obar no dena. Te onyo onyo porihani obar sombhabona thai. Hintu progga porihani ole sej. Progga porihani obar no dena bole. Ei senotte progga tumi dole dale otol guri jaibar chesta guriba de, sroddha bicchej rakhile tumi jidu jeda dole dale suge pariba de. Jao, tomar icche je somapuni dinot je punyo kormo gurila, te ei punyor darai tomar obidya trishna klesho khoy guri guri jadi madi porom suk nirban lab guri paro para senyan ashirbad Buddhottun, dhormottun, songhottun, sroddheyo Bonobhantettun bor magi dinei di, mo songkipto dhormo hodan iyot thum guri dongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Jai hok, Bhante to.